Na wa o, meaty people. Meaty people. When dem go dey tell una say if skin no full, no put body, una no dey hear word. If skin no full, no put body. Una don see wetin dey happen to this our sister now. Blessing Daniel. Na im say be her name. Na the Lady of Song meeting. Na this my sister say join, I no know wetin come touch body. From there, dem don dey draw each other, dey go for ground nege, nege, nege. This my sister now say she need justice. She need justice. My people. So make e no go be like say na only me dey talk am. I'm sorry for that, guys. So I go bring the video in, make una listen to this my sister by una sef. No, no, no. I no dey go anywhere again. I need justice. The social media presenter say dem don put my toto for ground, I no happy. Dem don put my breast for ground, say I no happy. I no be the type wey dey open body. No to talk of all over the world. I never marry. Na family I for call. Please, I need justice. Take it to the platform and threaten others. People do the same thing to you. Zion's Ladies Elite Club. Dem dey tell people to come inside house. I was once a member. They will tell you inside, they collect money from you. Come, we have everything. Please, I want you all to help me. I have no mother, no father, no money. When police dey talk, they no talk anything. Nakedness. And now, I wan use this opportunity to advise all these upcoming girls wey dey Nigeria. Una no dey fit do without meeting. Nowadays, even though you no dey meeting, if you wan even do something for Nigeria now, you pay meeting, meeting go full your canopy, because they say na because of that one na dem dey do am. If my papa kpai, meeting people go full there. If my mama kpai, meeting people go full there. Everywhere go full. This one, at the end of the day, who don kpai, don kpai. That one no mean say if meeting no dey, they say the person wey kpai no go reach heaven. As for me, I no be meeting person. I no like am. Because I no dey like am. I come dey do mama, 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 mama. Dey follow human being like me. All in the name of say I wan belong. Una dey wan belong. Na make una dey put una self for this unnecessary stress. Because I wan belong. Una wan follow person wey don get name. E don get fame. I be Lady of Song member. I be Zion member. Now, I be one of their member. Like say the thing dey put money for table. E no dey put money for table. If skin no full, e go get the kind meeting wey be say before you enter, look the class of people wey dey there. E no be you wey just dey start life. You wan go dey join all those thick mama, all those thick kpomo dem. Kpomo get kpomo. Better kpomo. Then you wan go put yourself, you come dey give yourself unnecessary stress. Anytime wey be say una wan go occasion, una go dey buy new new cloth. Who una wan impress? I dey ask una for that obodo Naija, who una wan impress? At the end of the day, na where una dey, una dey o. Na where una dey, una dey. Money wey you suppose take do better thing for your life, with your children, una go dey spend am dey throway for meeting. Women, make una get sense. Make una get sense. Because I know the last time I check, I no know who meeting help. Many people go even do the thing finish, they go fall enter debt. Iye lasa, osa, that's one answer. After you don do oboboti, oboboti, wait for meeting people. Some meeting dey wey you go join, you go use half cow, half cow take cook wait them. My people. Use half cow take cook for only, cook wait only meeting. Who una wan impress? My sister Blessing. You go get the way you go wan fight some people, eh? Person wey don get fans, the fans base don full everywhere. You go get the way you go talk, na everybody go think say, abeg dey go. E don dey find person wey wan spoil im name. Na im make me dey tell una. You go get some kind thing wey you go just see, something just rub your mind, make you shame enter house o. Because even if you try make you talk, nobody go collect am from you. All your fans go tell you make you. All our fans go tell you make you pin am. Make you no talk to their mama like that. You no know. You no know, my sister. I pray o, I pray make God help you, make you fit come out for this one. And abeg, use this one take get sense. Use this one take get sense. Even though you wan even join meeting for that Nigeria, look for the one wey be say they still be your class. I be the one those akate person wey dey fly Europe like say dem dey go market dey come back. Na all these people you wan follow go dey do competition of meeting. My sister, look for your class of meeting, make you join. Na only that advice na I get for you, and I pray make you see justice as you really take dey talk am. If na truth, make you see helper wey go help you comot for this nege nege problem wey you put yourself. Please, my people, make una help me share the video. Share am, make e go viral. Meeting people, meeting people, make una rest for meeting. Una no go gree rest o. Na Nigeria women and meeting, dem be five and six. Home based women and meeting, dem be five and six. Dem still dey Europe for here o. But me na Europe I dey, I no like am. I no like am. I still get papa for life. If my papa kpai, if I see people wey dey near me, invite, if I wan even do the burial, if dem dey there, that one no say me my papa no reach heaven. Na so I do my own reach. I no get time to dey open eye go dey put for where my hand no reach. Who I wan impress at the end of the day? Bye bye, guys. Share this video.